Мордовиясь марнек сембе Россиять мархта пичеди. Кемероваса торговай центраса пожарса шавфт ломаттнень инкса, конатсь лиссь март ковть 25-це шистонза. Течи республикань сембе церькафнень эса ётайхть заупокойнай озондомат. Улемс малакс сетнень мархта, кит лама вайгяльбеда ичкозет, да кинди аш кода азомс лямбе валхт сельмода сельмос. Россиянь сембе эряйхне мольхть тя шитнень церькаву, штоба эсь озондомасост вешемс Шкайть кядьста лезкс шавфнень да «Зимняя вишня» торговай центраса зянс повф ломаттнень малавикснонды. Зянда меле колмоце шиня патриарх Кириллонь благословениянц коряс сембе церькафнень эса ётсесть заупокойнай озондомат. Ломаттне пичедихть, зянць кочказень сембонь марса. Минь масторсонк эрь ошса улихть торгово-развлекательнай центрат. Ужяленди, кемеровецнень вастса ульсь кода улемс кажнайти. Республикань эряйхне явсазь ламотнень мяльснон. Кие максы кемома, што минь ошсонк противопожарнай безопасность мархта сембось лац? Саранскошень кафедральнай соборса панихидась ушедсь шобдава 10 частста. Сайда ульсь аф пяк лама, сяс мес стакши. Састь аф сембе, кит ёрасть озондомс шавф ломаттнень ваймоснон инкса. Семиянь памятниктнень ломаттне ушедсть сашендома шобдава киге. Синь ётксост Мордовиянь православнай од ломанень пуромкссь да иттне, конат састь Саранскошу экскурсияс. Сембе синь крьвясть лампадкат да путсть панчфт. Обедта меле Мордовиянь эряйхне кочкавсть Советскай площадьса. Пичедемань акциясь ётась Вечнай огонть ваксса. Митингти, конань аноклазе Молодой гвардиясь, кельмодсь сембе, кит марясазь стака пичефксть, шавф иттнень, синь семьяснон, сембе Кемеровать да сембе Россиять зиянонц. 28-це мартса странаса азсь национальнай траур. Виктор Кирдяев, Алексей Демин, «Од пинге» программась.